Bilgiye sahibim Berk Defter kanalımızın ilk videosuna hoş geldiniz. Bu bir tanıtım videosu. Daha ilkten onu söyleyeyim. Bugün ne yapacağız? Bugün Bilgiye sahibim Berk Defter adındaki bütün yaptığımız sitedir, gruptur, kanaldır, her şeyi size göstereceğim arkadaşlar. Tanıtacağım. İlk olarak gördüğünüz gibi YouTube kanalımız var. Şu Google'u kapatalım. YouTube kanalımız var. YouTube kanalımızda değişik videolarla, değişik bilimsel ya da artık nasıl isterseniz oyun tanıtım sizi yapacağız. Bakın arabalar var, tanıtımlar var, hayvanlar var, uzay var, bilimsel videolar var ve oyunlar var, oyun tanıtımları var. İstediğiniz bir video varsa, şunu istiyorum derseniz ya da şeyimize koymak için derseniz bize yorum atabilirsiniz. Bir videomuzun altına yorum attığınızda, herhangi bir videomuzun altına buradan biz bu yorumu görüp istediğiniz videoyu kanalımıza koyacağız arkadaşlar. Tabi siz isterseniz koyarız. Onun dışında Facebook grubumuz var. Facebook grubumuzda da değişik bilgili durumlar paylaşıyoruz. Değişik bilimsel açıdan, işte televizyon programlarından. Onun dışında değişik, bakın gördüğünüz gibi yarışmalardan, değişik icatlardan, bakın adam ne yapmış, değişik güncel haberlerimizden, yani kanal mı oldu artık, grup mu oldu, ne olduysa paylaşıyoruz. Gördüğünüz gibi Siberya'yı paylaştık. Evet, mobilden de takip ediliyoruz artık arkadaşlar. Yeni resmimizi de koyduk. Süper gemiler, yani daha değişik videoları da buradan bakın bu şekilde izleyebilirsiniz. Yine video bastığınızda direkt izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada değişik şeyler. Mesela hangisi kurşun geçirmez? Erimiş çikolata, dondurma, krema yoksa puding mi? Cevabını bulmak için videoyu izlersiniz. Bakın değişik bilgisayardan, o futboldan, bakın gördüğünüz gibi plan ulusal büyüme hızı, bakın Çin daha büyük büyümüş. Evet, bakın gördüğünüz gibi sıcaklık 2015 135 yılın en sıcağıymış. Bakın ölümü anlık 3 ay önceden başlayabiliyormuşuz ölümü algılamaya. Onun dışında daha birçok şey yapıyoruz, müzik, değişik şeyler. Tabi her hafta etkinlik de yapmaya başlıyoruz ki bu aralar pek etkinlik yapamadım, özür dilerim, ama her hafta etkinlik yapmaya başlayacağız inşallah. İlk yeni müziklerden ve benim doğum günüme özel yaptık. Sanatın ne olduğu alakalı, bakın mesela eski ve yeni müzikler arasındaki etkinliğimizde neler olmuş. Evet, bakın müziklerden paylaşmışız, hem de çok dinlenen müziklerden. Onun dışında tekrar girelim buradan. Onun dışında sanat nedir var, bakalım sanat neymiş. Bakın burada pozlamanın nasıl olduğunu anlayabilirsiniz. Nasıl fotoğraf çekiliyormuş. Onun dışında evet, bakın sanat takımlarının nasıl olduğu, Mimar Sinan'ın neler yaptığı, modern sanat anlayışı ve daha fazla konuları buradan sanatla alakalı öğrenebilirsiniz. Siz de yine bir şey paylaşabilirsiniz. Her hafta böyle etkinlikler yaparak
Bakın matematik tarihini paylaşmışız burada da. Böyle etkinlikler yaparak sizi bilgilendirmeye çalışıyoruz. Değişik fotoğraflar koyarak sizi bakın gezdiriyoruz. Bakın değişik yerlerde. Burası başka bir ülkede. Bakın bu şekilde insanlar yani iman ediyor. Bu şekilde yapıyorlar kendilerini. Burası onların yeri, yani buraya gidip yalvarıyorlar. Artık öyle diyeyim. DNA'dan tutun, işte NASA'dan, Ay'dan, helikopterlerden, fotoğraftan, sinirden, nereye gitmek isterseniz oraya sizi götürüyoruz arkadaşlar. Böyle yapacağınız tek şey buraya gelip şu adrese, ki ben bu adresi bu videonun altına koyacağım, bu adrese gelip üye olacaksınız. Üye olacağınız zaman bana bir mesaj geliyor. Sizi kabul ettiğim zaman burada istediğiniz gibi şey yapabilirsiniz. Tabi bilgili olmak için yapabilirsiniz. Yoksa tabii ki de kötü şeyler ya da siyasetle ya da cinsel alakalı gönderiler paylaşanlar tabii ki de grubumuzdan atılmaktadır mecburi olarak. Onun dışında Facebook grubumuzdan sonra WordPress adresinde de bir sitemiz var. Buraya mobilden girecek arkadaşlar. Bu siteye gitmeli. Eğer mobilden girecekseniz, Facebook ve YouTube'a da girmiyorsanız, üyeliğiniz yoksa şu adresten bizim yaptığımız şeylerin gönderilerin, evet arkadaşlar, bu şekilde bakabilirsiniz. Buradan değişik videolarımız da var. Onun dışında blogger adresimiz zaten bizim genel sitemiz kendisi. Buradan da zaten ilk buraya koyuyoruz. Ondan sonra buradaki WordPress adresimizi koyuyoruz. WordPress adresini koymadan önce de Facebook grubumuza koyuyoruz. Yani burası birinci, ikinci ve üçüncü olarak sıralanıyor. Burada gördüğünüz gibi en sonki güncel haberlerimizi buradan bakabilirsiniz. Videolarımıza da buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Facebook grubumuza katılmayı da unutmayın. WordPress adresimize bakmayı ve blogger sitemize de girmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere.